Si, ta asina ta ku nos tabata pará 100 meter mas na nort, kaminda nos a tin nos trùk pará, banda di un bisiña. Anto e bisiña a kuminsá a reklamá ku nos ta molosti'é. Anto asina ta ku despues ku handhaven a yama nos un reunion, anto nan a keda insistí ku nos tin ku skùif ku tur eseinan i te asta nan a a bisa mi ku mi mester pidi un prekario pa mi por skùif pasobra e trùk no tin mas keda pará. Esei mi ta konsiente di dje pasobra e trùk, pasobra e vergunning ku mi tin ta pa un vergunning ku ta ku mi tin ku move e trùk tur dia di nobo. Mi a splika nan tambe dikon mi no ta move e trùk i pakiko mi no ta move e trùk. Esei tur hende komprondé, pero asina ta ku e bisiña tòg no a gusta e kos i el a keda reklamá, yama, bèl, reklamá tur dia di nobo na tur siman di nobo na handhaven. I di mes mi mester la renobá mi vergunning pa e aña aki. Anto ya nan a bisa mi ku mi tin ku pidi prekario, anto plus mi tin renobá mi vergunning, anto ora mi paga e prekario mi mester para na e standplaats direktamente. E kos ku tin ta ku e bisiña a reklamá na handhaven ku e outo ta pasa pita muchu hopi strob'é di drumi lantemente trempan for di kama. Pero mi a splika nan ku na Boneiru nos sistema di kuminda otro ta a base di un pitu. Pasobra ya souiso mi a para ku lomba den truck ku tur esainan.